alile binokla me ite me ma ma vonvo bloda enu me o me ha nwe akomo lobo yara mi ko gbo wonu we flavo wonu de ba mauda lo tion dito e nu anamote mo ite to da gbe o me kwa ba ro santa woni me de ba na ho de ba kru na se de gbe tu e me na hando Somme 128 verset 1er et mi lando nous yonu me no do sisinu ma vonvo vole me no mle ali ma vonvo de le ami ali de le no de lobono yon ponu mi lomna ti ali da gbe don e kan ali na klawa ifie aduna yo a sogudo to da gbe o me ha mi no en donano lomno gokpo fifa po da gbe po wonu mi do rasisinu ma vonvo ba ene no zombo mi no do nu kon yi lomno do kon lomno do agbon gege asi mendebu esinko jiwe ro fidebu asi no fidebu nu da gbe de do taje wa yin do azegbeta lomna do rasisinu ma vonvo bo alida gbe oni ali na klawe isogudo to dagbe me one wenwe akagban li dagbe ajio ero dandame ba na yi isogudo to dagbe me po fifa po ero dandame bo nwo utu ma o dawe yo ana pe lo na ba do gbe me fi fli do alile gege tin amo bikun ma vovo ton o e ka gbon bi me kuno mo dona o do to mawu lo bo do ka sirisini gbogbo aliye soda inu yo ji eno ana isogudo to dagbe yo me ana kruno khlame ali tuele golo numi numa di zoni gban ali tuele ji wezija tue ni de ali khlami do Jesus sin koma ana kruno ungbada be sengbe ku sona bu ali o ma gban ali tuede ade numi o jiro Jesus sin koma sagudo tuede dagbe ero tekpon enu ana zed beta dagbe bana je ali akruno tonji sagbeta dagbe egbe novice sunu yonu commenter bona akruno Klame alitue Seigneur montre-moi ta voix boa bonne voix d'un ciel ora santa ton le no ehongbe te bana mo de holin koton le ma oni donwe partager amen.